My people oh, my people, when I hear this one, when I see this one, I bin no believe. Una know say at times, when we dey come drop tori here, we go first use Google Eye check am. We go come balance am, weigh am, whether the matter na true or no be true. My people, as I hear this thing, the thing dey fly for inside internet. I say, "Let me check well, make I see oh." No be small oh, this one wey Chika Ike do so, or this one wey Chika Ike dey do so, make this babe no come kpai our popular Nollywood actress wey dem dey call Regina Daniels o. Hey, hey. Na Paris na pa Ned Nwoko and Chika Ike come arrive. My people, my people, make una sit down, make I yarn una tori o. Una good morning, una good afternoon, and una good evening. Na that time when una take see our video, when una take hear wetin we dey talk so, na that time we take dey greet una, we dey hail una o. For all those people wey never join us before, say today na the first time wey you dey see our video, my brother, my sister, you are in the right place. We dey drop tafia issues wey dey concern top Nollywood actors and actresses like this Regina Daniels and Chika Ike matter wey dey drag for ground here. My people, we dey give una the details, the tori as e take sup. My correlistic people, make una subscribe, make una knack notification bell. Una go dey get gist, tafia issues, amebo matter. Sharply as we drop am, dem go notify you, go see am. My people, my correlistic people, when you don join us before, may God dey bless una o. Make una continue to dey share our video, make una dey like wetin we dey do. As una watch our video reach ending, my brother, my sister, no hesitate to dey drop your comment, make you share am as well. My people, no be small o. Make una go check Chika Ike page now, una go see wetin I dey talk. This babe no wan let us see road o. This marriage wey she say she enter so, na to pepeli everybody away. No be small o. Chika Ike come drop videos, come drop pictures wey she take dey flex for inside Paris. Now we come carry our antenna, carry our Google Eye, now we go check o, my people. Chika Ike and Pa Ned Nwoko is on a vacation in Paris. My people, some of una no know where Paris dey. Na France o. Hey, hey. The country wey dem dey call France, wey be one of the richest country for the world. Na there na two of them go flex o. Away. Dem say Pa Ned Nwoko na billionaire senator. Hey, hey. Dem say before he enter inside the Senate sedan, him money don dey yanga for everywhere. And he know as he take dey maintain the money, make the thing no dey finish. My people, we come dey wonder, man with six wife, when the seventh one don join now, where all this money dey come from, my people? Some people dey even dey talk am say make EFCC come look into this man wealth. My people, wey dey count money wey this man dey worth, him money dey almost near the president of this country. Una know say the president of this country, that one get him own money before he sit down for president sedan. My people, no be small something. When I hear this, I first dey say this one na rumor, this one na rumor. Where Pa Ned Nwoko wan take see money wey go be say go come carry go vacation because him wives dem too plenty. My people, no be small o. Dem say money wey Pa Ned Nwoko don dey spend na thousands of euro, abi thousands of dollars. My people, na Chika Ike na dey always carry matter come tell us. We go just dey our own. Some people come dey talk, dem say all this one wey Chika Ike dey do, e dey do one to take pepper Regina Daniels, make Regina Daniels kpon. Dem come talk am say make Regina Daniels too, some other persons come say make Regina Daniels, make e no talk put for this matter, because all this flexing na wetin she flex as at the time wey she take be last wife. Away. Ew, ew. Na im make Regina Daniels mama bin no gree o. All the luxury life wey the pikin don enjoy. All the luxury life wey the pikin don enjoy, all this luxury life go come to an end. Na that one she dey gbege say, "Laye, I no go gree, I no go gree. My pikin must be the last wife." No be wetin Pa Ned Nwoko talk, no be him dey do, my people, no be small. We come dey talk am say, this Paris wey dem go, wetin be the reason of the Paris? Some other persons come say na normal on a vacation. They went on a vacation, make dem go flex, make dem go dey put flower for each other body, make dem go dey waka for inside Bar Beach, una understand na. But the one e dey ground be say Regina Daniels now don dey run helter skelter, don dey talk am say all the advice wey people dey give am when e dey do all the advice for house, no one dey come to reality. Una dey see matter, no one dey come to reality. Hey, hey, my people, my people, Regina Daniels is in a were were, is in a waga waga. The girl dey run helter skelter. If na you call, how e go be for you say man wey be like say e don promise you heaven and earth? Una dey hear me na? Man wey don promise you heaven and earth, tell you say anything wey you want for this life, e go give am to you. Make you just come be e wife as at that time when you be 18 years. Make you be e wife, e no go cheat on you, no go carry carry, e no go look here, no go look there. Na you and na forever titi lie lie. This same man na e come talk am say na your colleague na e wan marry. E no just talk am end there, carry this your colleague dey flex am up and down, dey carry am from one country to another. Una remember the other time I tell una say they do international conference, instead of Morocco wife to go, na Chika Ike na e panel come carry go the abroad. So my people, this one as I hear am, I shock. The thing shockalize me. Because e talk am say Chika Ike dey overstep e boundary. E no be international wife. Na the Laila Morocco wife, na be the international wife wey dey carry waka for international. So e come be like say Chika Ike wan take for here, wan take for there. That is, e don carry Morocco wife position, come still carry Regina Daniels position. Una dey see wetin this Chika Ike dey do? My people, when I hear am, people come say no, make we leave this girl, make she flex o, because they never know when panel go come bring the eighth wife. Wekeri weke. My people, some people still dey even dey hope, dey expect say eighth wife go come out. So they say make she enjoy the life now while it lasts, so that later she go dey say, ah, after all, I don enjoy all this one pass. But Regina no wan follow that suit, no wan follow that matter wey go come say I get her before. This one now, Regina say I get her before, no be property. I don first enjoy that one before, no be wetin you don enjoy. Say she wan dey enjoy am forever, make Chika Ike clear road comot for ground. My people, no way o. Chika Ike come dey do this thing to pepper am, come dey drop am for inside internet. We come dey come say our tentacle eyes dey come drop. Now they say they see Panel Nwoko and Chika Ike for one popular luxurious place where they dey sell all this gold. You know say France, so they dey get all those fine fine things. Where they sell gold, they sell silver, my people. Things wey they say Panel Nwoko don buy for Chika Ike for Paris for this vacation, my people. If you calculate the money, na billions of naira. Hey, hey. Where this man come dey get him money, my people? If you ask me, na who I go ask? As I get information, I say make I come tell una o. Say Panel Nwoko and Chika Ike was found or spotted in Paris for inside France, where they go on a vacation. I say make I let una know inside our next video. I go see una. Make una help us share this one. Drop your comment. Bye bye. See you.